Webare okuzaara n'okworora. Mukama nakagume naiwe akuri haihi kandi akakuhereza emigisha ye. In celebrating the opening of Kigarama Parish new church, the readings we have just listened to offer profound reflection on God's provision and unity. Everything that we reminding us that God multiplies our gifts when shared in faith. The letter of St. Paul to the Ephesians that we listen to in this Eucharist, Eucharistic celebration, the letter of St. Paul to the Ephesians calls us to live in humility and unity, and these are essential for the thriving community of believers. Humility and unity. And in the Gospel according to St. John, Jesus, John recounts Jesus feeding 5,000, illustrating his compassion and abundance that follows faith in him. These passages, my dear friends, encourage us to trust in God's generosity and foster unity in our new in our communities, embodying Christ's love for all. And we are reminded that our sustenance is a gift of God. So, friends, let us strive to share our blessings and feed those in need, embodying Christ's love in our actions. Abantu ba Kigarama nimbatabarusya. Nimbatabarusya ningira ngu omu diocese hati niimwe mukwitse akati omu kugira ekereziya ekereziya nungi nk'egi n'obu eraabe etakahwire nituteekateeka ngu neija kuhwa kandi neehwa kurungi. Nitwenda kusiima Right Honourable Thomas Tayebwa eki eki okozire okikozire nk'omwe omu baikiriza aba parish egi, parish ekworoire ekakuza okwikiriza kwawe mbwenu waagarura Mukama aha bi akuhaire. Nitwenda kukusiima tutaine bugarukiro iwe na n'omukyara waawe na n'ab'eka yaanyu ngu ahi mwihire Mukama abahwere okwongyeraho. Evangiri, Eishomo ry'Evangiri eri twahurira ririmu amakuru maingi, kwonka nyowe ndagambaho bikye. Kristo yaabagirira esaasi. Ka mbashomereho kakye. Ngu ebyo ku byahwaire, Kristo akaba naakiza abantu. Ebyo ku byahwaire, Yesu yaaza seeri y'enyanja ya Galilaaya, niyo ya Tiberia. Abantu baingi munonga baamukuratira. Obu yaakozire naakiza abarwaire. Yesu yaatemba orushozi, yaashutamaho n'abatendekwa be. Obugyenyi bw'Abayudaaya bw'Okuhingurwaho bukaba buri haihi kuhika. Yesu ku yaimukize amaisho, yaareeba ebimbuuro by'abantu nibimwizira, yaagira Filipo ati, Tukaagura hi emigaati ei aba bantu baraarye? Ekyo akakigamba, akakigambira Filipo kumureeba omunda, ahabw'okuba we akaba naamanyira kimwe eki araakore. Filipo yaamugarukamu ati, Emigaati erikugurwa shilingi 200 tekaabahika. N'obu omuntu yaakutungaho kakye. Omwe omu batendekwa be, Anderea, murumuna wa Simooni Petero, agira ati, Aha hariho omwojo oine emigaati etaano ya baare n'eby'enyanja bibiri. Kwonka ebyo nibigasira ki aba bantu barikwingana bati? Yesu yaabagira ati, Nimubashutamye. N'ebindi ebirikurataho mwabihurira. Kwonka niinyenda tureebe Kristo. Bantu mwe, Kristo Emanueli ari ahagati yaitu. Kristo ari omuri Kigarama, aha rushozi oru rwa Kigarama, ahi baingi omuriimwe munywine na Kristo nimubatizibwa, nimutunga n'amasakaramentu, mukatunga amagara ga Ruhanga, mukanywana na Ruhanga aha rushozi oru. Aha rushozi oru niho murikuhindukira okundi, nk'oku Kristo yaatembire orushozi na bamwe aha batendekwa be akahinduka okundi. Naimwe mwatemba na Kristo aha rushozi oru, nimuhinduka okundi. Kandi obutumwa bw'Ekelezia n'obutumwa bwa Kristo. Ekelezia yaatemba ahari orushozi, basaseredooti bagyenzi bangye abarikukora aha, n'abariija kukora aha, n'abarakozire aha, n'abarikukora ahandi, tokaatemba aha rushozi rw'obwebembezi bw'Ekelezia okahumiza, okakinga amaisho. Waatemba aha rushozi oru, nooreeba. Kristo akatemba aha rushozi, yaareeba abantu baamwizira, akaba yaabakirize, kwonka yaareeba baine enjara, yaabaheereza eky'okurya. Nitwenda kusiima obuheereza, obuheereza bw'okwikiriza, obuheereza bw'Eklezia. Eklezia ekwatiireho abantu, ningira ngu Tayebwa ni, this is a formation house. Where people are formed in the spirit of loving one another and loving God. And from communion with God they go down to reach out to one another. So this important aura, this important house of God where people are formed to love God and to love one another must be promoted. N'ahabw'ekyo Kristo ariisize abantu. Na hati nitwija kurya omubiri gwe na n'eshagama ye ngu atuheereze amagara kandi agatuheereze omu bwijwire. Ku twakuza kweta buri omwe otungire amagara ga Kristo naagatungira aha, nangwa n'omu kakereziya kakye gatari nk'egi, Kristo abariisizemu ni baingi. Obujuzi obu mwakuhaire, obujurizi obu mwakuhaire bukaba bwingi. N'ahabw'ekyo Kristo arikuraba omu Kelezia asaasiibwe abantu, amashomero, amarwariro, abarwaire, kubahuumuriza. Aganiire abantu baingi. Kwonka Banyakigarama nangwa n'abandi twena tibakugamba omuri Nyankore ngu oruganda rugira ruta? Ruhikwa enjura. Ngu oruganda ruhikwa enjura, kwonka na kakye nikabaasa kuhika oruganda. Na kakye nikabaasa kuhika oruganda. I look at mothers, abazaire, mothers among us here have fed thousands of people. Those mothers. Mothers are miracle workers. With the little that they have, The meals they have been preparing since their motherhood up to now, they have fed thousands of people. Their children and even those that are not their children, we thank you mothers. Ebiriisiza abanyakigarama, katunkuma, enyanya. Eswiga, obutookye na n'otumonde, obuntu bukye. Hati obuntu obukye obwo ku buraabe buriisize aba bantu, ku twakweteerana bingi, twayerundaana, now government you have your own programs. Actually they are not your own, they are programs for all of us. You forward these programs to feed thousands. To feed thousands, and that way you participate in the miracle of multiplication of bread, for which we thank you. Each one has something to give. Even that little boy, that little boy was not an I, a, a VIP. He wasn't a VIP. He was in the crowd, and they said, here there is an insignificant boy with 5 barley loaves, but what are these to all these people? They say, call him forward. And the boy, they brought him forward with 5 loaves of bread. The Lord wants to bless what you have. And once he blesses what you have, and you share what you have, you participate in miracles. Let us not look at only the government for provision of all these services, but we can cooperate with the government and even among ourselves. We can multiply this bread together. And after their meal, Jesus tells them to gather the scraps, which they did, and they gathered 12 basketfuls of bread, of scraps of bread. A call to us to be responsible in our use of resources. In families, in communities, in offices, in our places of responsibilities, the Lord has given us resources. As Jesus told them to gather the scraps, we need also to gather those resources, those scraps. There are many out there, those scraps. And if we gather them, there will be millions of baskets of these resources. Frugality in our use of resources that the Lord has put in our hands. My brothers and sisters in Christ, dear people of God, I thank you. I thank you for coming to commune with the people of this area of Kigarama. Kigarama is like the end of the world. It is like the end of the world. But the Lord has pulled you to this place, to this end of the world, to reach out, to reach out to these people. And each one of you, I think, has reached out. You are that little boy that was carrying 5 loaves of bread to make a miracle. And I know many of you have given contributions. Contributions towards the construction of this magnificent church. May the Lord bless you. May the Lord count you among those that make miracles for the service of humanity. The Lord be with you. Ninza kushaba ngu twena twemerere ahabw'okukwatura Nituza kugishoma. Ninkiriza Ruhanga omwe, Paatira omushoboorozi wa byona, Nyakukora eiguru n'ensi, ebireebeka n'ebitareebeka. Ninkiriza na Mukama omwe Yesu Kristo, Omwana omwe nyamunegyere wa Ruhanga, owaazairwe Ishe okwiha kare koona, Ruhanga wa Ruhanga, Kyererezi kya kyererezi, Ruhanga buzima wa Ruhanga buzima, Nyakuzaarwa atahangirwe, ow'entuuro emwe na Ishe, owaakoreirwemu byona, ahabwaitu abantu n'ahabw'okuturokora, akaruga omu iguru, yaatoora omubiri ogwatonzirwe Mutima Orikwera omuri Biikira Mariya, yaaba omuntu, yaabambwa ahabwaitu obwa Ponsio Pilaato, yaareebesibwa enaku, yaafa, yaaziikwa, haza yaazooka aha izooba rya kashatu, nk'oku kyabaire kihandiikirwe. Yaatemba omu iguru, ashutami aha buryo bwa Ishe. Reero kandi n'okugaruka n'ekitiinisa okushoboorora abahuriire n'abafiire, n'obutware bwe tiburihera. Niinyikiriza na Mutima Orikwera, Mukama Rugaba amagara, okomooka ahari Patri na Mwana, Oramibwa akahimbisibwa hamwe na Patri na Mwana, niwe yaagambiise abarangi. Niinyikiriza n'Ekelezia emwe Katolika ehikiriire eyaatandikiire aha ntumwa. Niinyatura Batiisimu emwe y'okusaasira ebibi, ntegyereize n'okuzooka kw'abafiire hamwe n'amagara g'obusingye oburiija. Amiina. Ka twekyehese buri omwe omu muringo gwe, beitu hamwe nk'ekigombe ky'Abakristo, Tuheyo eshaara zaitu ahari Mukama. Tushabire Ekereziya n'abeebembezi baayo, Mukama Ruhanga abahwere n'amaani ga Mutima Orikwera, Bebembere kurungi ekigombe ky'abaikiriza. Otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Tushabire abebembezi b'amahanga aha ndengo zoona ngu Mukama Ruhanga abahwere okurwanirira obusingye n'oburingaaniza. Otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Tushabire amaka gaitu, ngu Mukama Ruhanga agahwere okuguma gaine obusingye na rukundo. Otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Tushabire abarwaire n'abakyene, Mukama Ruhanga abagumye omu busaasi bwabo, kandi ayongyere kubakiza n'okutunga ebyetengo byabo. Otuhurire, ai Mukama, otuhurire. Tushabire abaafiire baine akamanyiso k'okwikiriza, Mukama Ruhanga abajwisize omu iguru omushana ogutariraara, Bahuumure omu busingye. Obahuumuze, ai Mukama, obahuumuze. Ai Mukama, ebyo ebi twakuhitsyaho na n'ebi twakuhitsyaho kwonka eby'okureeba ngu nitwetaaga ahabw'amagara gaitu g'omutima n'ag'omubiri, nitukushaba ngu obituheereze niburabya omuri Kristo Mukama waitu. Let us resume our seats and it's now time for offertory. Abashomesa mwaza kutwakirira emitoijo na n'abandi abatebekanisiibwe kurahutsya kandi na n'okureeba ngu emitoijo y'abantu twagiihayo omu bwire. Choir.